Гьанже дие бокьун буго рагӀи кьезе, хириял диналъул вацал, муфтияталъул Горный территориалияб округалъул полномоченный представитель нилъер диналъул вац ХӀасан-хӀажиясе. Аллагьас баракат бугеб букӀаги. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жинда жаниб гьавураб моцӀ рохалида, хӀурматалда тӀобитӀизе хъван батаги, баракат нилъее тун ине хъванги батаги. ТӀадеялъул авараг гьавураб моцӀалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадан хутӀичӀого, гъорлъа чи камичӀого дандчӀвазе хъванги батаги. Нилъ ругел заманалъул унти буго мутӀигӀлъизе кколел чагӀазе мутӀигӀлъунгутӀи. Эбел-инсуе лъимал рукӀа, росасе чӀужу букӀа, цинги дибирасе жамагӀат букӀа, районе имамасе росдал имам вукӀа, батӀалъи гьечӀо шаргӀалъ мутӀигӀлъизе бихьизабурал чагӀазе мутӀигӀлъунгутӀи. Нилъеца хӀисаб гьабе цо жоялъул, нилъер гӀемерисел армиялда рукӀуна. Армиялде хъвалеб буго бакълъухъа кӀудияс жиндирго васасухъе кагъат: «МухӀаммад ГӀарифила, гьел тӀагьарат рацӀцӀалъи гьабуларел гӀурус командирзабаз малъараб жо дуца гьабулеб мехалъ, дуца ракӀалде щвезавейила дурго рокъой йигей эбел. Гьелъ малъараб гьабулищ дуца?» – бихьизе. Нилъеца хӀисаб гьабе, гьел командирзабаца нилъеда цинги приказном порядке Магомедов абун ахӀизеги ахӀун, цинги жо малъараб мехалъ нилъеца честги кьун, есть абун дандеги ахӀун, рекерун гьабуларищ нилъеца малъараб? Малъараб гьабун инаго нухасан «отставить» ахӀанани, кьурун нахъе росунарищ? Жакъа нилъер мутӀигӀлъизе кколел чагӀаца, тӀад чагӀаца малъараб гьабураб мехалъ, нилъеца щибха гьабулеб бугеб? Щайгъо малъизе кколеяли 100 гӀилла цӀехола, гъоб тӀаса рехизе батӀи-батӀил гӀиллаби рачуна, цинги гьабун ун гъоб «отставить» абун ахӀараб мехалъ, цин малъун, цин нахъе босун щай гьабулеб абула. Чан гӀузру нилъеца бачунеб? Гьеб жо хӀисабалде босизе ккела тӀоцебесеб иргаялда. КӀиабизеги, дир ракӀ чӀола гьаниб мажлисалде вачӀаравщинав чиясе аварагасул баракат, шафагӀат щвечӀого хутӀиларилан, Аллагьасул кумекги букӀинилан, щайгурелъул гӀумру жиндир аварагасда ццин бахъун арав, жинда Аллагьас жужахӀалъул рохелги бицарав, жужахӀалъул агьлулъунги вугев аварагасул имгӀал Абу Лагьаб, авараг вукӀинцин лъалалде, вацасе вас гьавун вукӀин рагӀиндал, вохи сабаблъун, рохелги загьир гьабун жиндирго гъараваш Сувайбат тархъи сабаблъун, гьесие щибаб итни къоялъ гӀазаб бигьа гьабулеб буго. Аллагьас нилъги киналго жужахӀалдаса тархъаралъун гьареги, аварагас шафагӀат-баракатги щвайги. Хадубги нилъеда гӀемер рагӀула, вагӀза-хабаралдасанги тӀахьаздасан цӀализеги цӀалула, гьадингоги бусурбаби рукӀиналдалъун лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул тӀабигӀатал киналниги камилал рукӀараллъи, киналниги реццарал тӀабигӀатазул тӀасияб рахъ босарав чи авараг вукӀаравлъи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул сахаватлъи, гьесул Аллагьасдаса хӀинкъи, гьесул гурхӀел, хӀалимлъи киналго лъала нилъеда. Цинги бокьараб тӀабигӀат босанани, нилъеда просто лъугьа-бахъиналдалъун гъос хӀалтӀараб тӀабигӀат рагӀичӀониги, доб тӀабигӀат досулъ камилаб букӀараблъи нилъеда лъала. Бокьараб бусурманчиясда лъалеб жо буго гьеб. ХӀатта капурзабицин мукӀураб жоги буго гьеб. Амма нилъеда лъалеб гьечӀо гьадал тӀабигӀатал нилъелъ щиб гьабун рукӀунелали. Гьадаб Аллагьасдаса хӀинкъи нилъеда жаниб кин бачӀунебали. Гьадаб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьи кинаб бачӀунеб жояли. Гьадаб жоялъул нилъеца пикри гьабулеб гьечӀо. Щивав чиясул цо-цо вокьулевниги, риххулевниги чи камурав чи гӀаданги вукӀунаро. Нилъеда гьикъун, Вокьулев вукӀунаро дов, нилъеда гьикъун рихунев вукӀунаро гьав цояв. Нилъер ихтиярго гьечӀого рекӀелъан бачӀунеб хӀал буго доб, дов чи вокьиги гьав цояв рихинги. Вокьулев чиясул дуда лъикӀаб гурони рахъ бихьуларо, гӀайибал рихьуларо. Рихарав чиясул дуда квешал гурони, гӀайибал гурони лъикӀаб рахъго бихьуларо. Цинги гьадав авараг вокьизе кканани, Аллагьги вокьизе кканани, Аллагьасдаса хӀинкъизеги кканани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ирсилал рокьизеги кканани, в общем, лъикӀал чагӀаздехун рокьи букӀине кканани, гьагъаб жо зарабатывать гьабулеб нух букӀине кколарищ гьалалъ? ГӀакълу бугев чиясе лъикӀаб жо бокьила, лъикӀав чиги вокьизе ккела, кколеблъи лъала, вокьулей гьечӀони щиб абилеб гъосда? Гьаб рокьи рекӀелъ лъолеб нух къваригӀунарищ гьаб жоялъ? Гьале гьаб нухалда цӀар буго гъоб тӀарикъатин абун нилъеца гӀемер бицунеб жо. ГӀемер бицине ккараб жо. Аллагьасдасан чи хӀинкъизе кканани, гъоб хӀинкъи гъосул рекӀелъ лъолеб нух къваригӀунарищ гъоб? Тренировкабиги гьарулеб къагӀидаги, дол асхӀабзабазулъ аварагас лъураб гӀадинаб хӀинкъиги рокьиги рекӀелъ лъезе кканани. АсхӀабзаби рукӀуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лахӀзатал жодор берда цевеса унаре. Къан щаниги унаре, рагьаниги унаре. Берда цевеса авараг рагъаруларе. АсхӀабзаби рукӀана, хӀатта табигӀуназда гъорлъгицин рукӀана чанги чи, лахӀзатал жинда цевеса авараг нахъе анани, дица дун бусурманчилъун рикӀкӀунарила абулел чагӀи. Гьадаб жо щибун лъугьунеб жо, кин лъугьунеб жо гьадаб жо? АсхӀаб лъугьун ан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьараб мехалъ, яги аварагасда вихьараб мехалъ, аварагасда божун хадуб. Кинав чи лъугьун ан асхӀабин абун, гьесул лъугьунаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жодор хӀакъалъулъ абурал: «بأيهم اقتديتم اهتديتم». Бокьарасда нахърилълъа, нуж битӀун ккола. ЦӀехечӀого, ургъичӀого, берал къанщун слепо бокьарав чиясда нахърилълъа, нуж битӀун ккола абун жодор хӀакъалъулъ аварагас абураб. أصحابي كالنجوم, жодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго дир асхӀабзаби, بأيهم اقتديتم اهتديتم. Кинасда бокьарасда нахърилълъаниги нуж битӀун ккола абураб. АсхӀабзаби тун нахъидал, кигӀан кӀудияв шайих, вали, гӀалимги, жинал инсазул гӀадинал гӀибадат гьабунаниги, кескал лъугьун, щущан тӀутӀун инегӀан гӀибадат гьабунаниги, жодор даража-макъамалде рахунареб даражаялде рахунаан цохӀо авараг яги аварагас вихьараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьадаб аварагас букӀараб хӀал, гьадалъул бутӀа нилъеда жаниб лъолеб жо буго тӀарикъат. Дида лъаларо гӀалимас яги вагӀзачияс тӀарикъаталъ бицинчӀого сундул бицунебали дида лъаларо. Дица гьеб жоялда гӀажаиблъи гьабула. Каки чуриялъул бицунеб буго, гьеб жо тӀарикъат гурищ? Каки чурулеб мехалъ щибал лага чурулаго мунагь чуриялъул магӀна хал гьабизе кколарищ? Щибал лагаялъ гьабураб мунагь. Как балеб бугонин, суждаялде унеб мехалъ, цинги Аллагь ракӀалде щвеги, суждаялдаса вижун, ракьалдаса вижун вукӀинги, ракьалде вуссинги, долъул таъвилал хал гьаризе кколарищ? Бокьараб гӀибадат хал гьабе, гъоба жанисера хал гьабичӀого, гъоб гӀибадат малъулищ? Гьеб шаригӀатги тӀарикъатги батӀияб жойищ бугеб? ШаригӀаталдаги тӀарикъаталдаги гьоркьоб батӀалъи гьабурав чи куфруялде кколарищ? Масала, шаригӀаталъ абулеб буго дуца гьереси бицунгейилан. Ва гьеб бакӀалда жаниб тӀарикъат гьечӀи. КӀалалъ гьереси бицинчӀоти шаригӀат батанани, кӀалалде гьереси киса бачӀунеб? РекӀелъан гурищ? РекӀелъ бижараб гъотӀол пихъ кӀалмацӀалда баларищ? Доб рекӀелъе гьереси ккезе гьукъулеб жо буго тӀарикъат. Муфти кӀудияс бицана, лъе жинди баракат щваяв. Цо нухалъ квералде хъасулеб жоги бан, доб лечить гьабизе жив анила кожный врачасухъе. Жинда ккун букӀанила цо квералда бахине мазги кьелин дос. Цинги живги нахъвуссинилан. Дос обследованиеги гьабун жинда абулеб бугила, тебе надо кишечник лечить абулеб бугила дос жинда. Квералда тӀад бугеб хъасулеб жоялъе дару гьабизе араб мехалъ. Жинда кканила ракӀалде гъарин. Рука где, кишечник где? Гьаб кӀиялъулго цоцазда бухьен-хурхен щиб бугеб? Дос гьабураб лечение гьабунила жинца кишечникалъе, кверал тӀаса дохъасул жоги лъугӀанила, кверги сахлъанила. Гьеле гьеб жо бугила тӀарикъат. Жакъа нилъер лугбуздасан загьирлъулел ругел Аллагь разиял гурел гӀамалал рекӀелъан рачӀуна. Гьалалъул кьибил, доб хъасулеб бакӀалъул хъирисалъул гӀадин, доба бидулъ, цинги рекӀелъ, рухӀалъулъ жаниб букӀуна. Гьалалъул кьалбал реччит гьаризе ккола, кьалбал лъугӀизаризе ккола гьалъулъ. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ثلاث مهلكات وثلاث منجيات». Лъабго жо буго чи хвасар гьавулеб, лъабго жо буго чи гьалаг гьавулеб. فأما المنجيات, чи хвасар гьавулел лъабго жо абунани, فتقوى الله في السر والعلن. Гьеб буго Аллагьасаса хӀинкъизе ккола чи гӀадамал ругеб бакӀалдаги гьечӀеб бакӀалдаги. ТӀатунги балъгоги, жанисанги тӀасанги Аллагьасаса хӀинкъизе ккола чи. Гьелъ хвасар гьарула нилъ дуниялалдаги ахираталдаги. Жакъа нилъеца хал гьабе, лъаларев чи вугеб бакӀалда, нилъеца бокьараб жо гьабизехъин буго. Гьагъаб жо гьабичӀого букӀине, нилъее къваригӀуна تقوى الله في السر والعلن. Аллагьасаса хӀинкъи букӀине ккола рекӀелъ жани, гӀадамал ругеб бакӀалдаги гьечӀеб бакӀалдаги. Гьеб Аллагьасаса хӀинкъи рекӀелъ лъолеб жоялда цӀар буго тӀарикъат. Гьелъие гӀоло хӀалтӀизе кколеб жо буго тӀарикъат. Дуда кигӀан гӀемер лъаялъул, гӀелму букӀиналъул, гъоб гӀелмуялда гӀамал гьабиялде мун сунца тӀамулеб? КӀиабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كلمة حق في الرضا والغضب». Дуниял ахираталда мун хвасар гьавулеб жо бугила, дуца разияв вугеб хӀалалъги, ццин бахъун вугеб хӀалалъги, бокьараб кинаб хӀалалда мун вукӀаниги, дуца хӀакъаб битӀараб рагӀи бицин. Мисалалъе вачине нилъеца АхӀмад имам, рахӀимагьуллагь. Гьесул заманаялъ рукӀун руго гӀадамал гьаб Къуръан Аллагьасул калам махлукъияб тӀаде бижараб бугин абулел чагӀи. Гьав АхӀмад имамасда доб заманалъул ханас хӀал-зулму гьабун абизабулеб букӀун буго, шаргӀалда мекъаб хӀукму къотӀизе тӀамулев вукӀун вуго, Къуръан махлукъияб бугин абизабулеб букӀун буго хӀал гьабун. Нилъеца хванин тун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вуго ШафигӀи имамасухъе макьилъ. ВачӀин ШафигӀиясда абун буго: «Дуца АхӀмад имамасда абе, дуда хӀал гьабун мун тӀамизе вуго Къуръан махлукъияб бугин абизе, вореха мун чучуге. Дир саламги бице гьесда». ШафигӀияс бицун буго аварагасул саламги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго добги. Дов абухъего, досда доб хӀал-зулмуги гьабун буго, чанго цӀал тӀил кьабунги буго, туснахъалъулъ лъунги вуго. Ахиралда туснахъалдаса къватӀиве виччараб мехалъ, гьасда дов тӀил кьабулев вукӀарав чи ватулев вуго цо улицаялъул рагӀалда, нухда, бераздаса канлъиги къотӀун, херлъизеги херлъун, гьардухъанлъи гьабулев. ГӀажаиблъун щиб ккарабин цӀехедал, дос абулеб буго: «Гьалеха дуда тӀил кьабиялъул баракат гьечӀолъи щвана дие». АхӀмад имамас гьикъулеб буго гъосда: «Я гъарин, доб тӀил дуца дуего бокьун гурелъул кьабулеб букӀараб, тӀамунлъидал кьабулеб букӀараб, доб додагӀан цӀакъ кьабичӀого, цо биччаби-хъанти гьабун, бигьа гьабун, кьабун тезе бегьулеб букӀинчӀебищ?» – абун. Дов чияс абулеб буго: «Валлагь, мун божа, АхӀмад имам, дица доб дуда ццин бахъун гуребил кьабулеб букӀараб. Дос дуда хӀал гьабулеб букӀиндал, Къуръан махлукъияб бугин абун мекъи хӀукму къотӀизе мун тӀамулев вукӀиндал, доб мекъаб хӀукму кӀалдиса къотӀи борчӀун инилан хӀинкъун, гьадаб борчӀун иналде битӀараб, кьучӀаб, сахӀихӀаб гӀитикъадалда мун хвезе бокьун кьабулеб букӀана жинца доб цӀакъ дуда». «Уйнищха?» – абун гӀажаиблъулев вуго АхӀмад имам, «Уйин», – абулев вуго дос. Гьагъаб бакӀалда кӀияб квер цебе кколев вуго АхӀмад имамас. «Я Аллагь, БетӀергьан, гьав чияс бицунеб жо уяб батани, гьасул беразда канлъи бихьизабе». Гьагъаб сагӀаталда жаниб беразда канлъиги бихьун, канав лъугьунев вуго гьав чи. Гьеб мехалъ лъалеб буго гьагъасда, АхӀмад имамасда гъос бицараб жо битӀараб букӀинги. Гьанчи гьикъулев вуго АхӀмад имамасда дов чияс: «АхӀмад имам, дица додин бокьичӀоголъидал кьабулеб букӀара дуда доб, мун дида тӀаса лъугьа доб кьабулеб букӀара жоялдаса». Гьанчи гӀенекке, нилъ руго кутакалда тӀаса лъугьунарел гӀадамал. АхӀмад имамас амулеб буго: «Дуца доб цо тӀилги кьабун, доб тӀилал кьабун бахъинегӀан киса дун чӀолев вукӀарав, цо тӀилги кьабун кӀиабилелде кьабилелде, цебесеб тӀилалдаса дун тӀаса лъугьунев вукӀани. Нилъ лъугьуней тӀаса? ТӀил кьабурасдайищ лъугьуней нилъ тӀаса? РагӀи абурасда лъугьунаро нилъ тӀаса. Цинги гьагъаб хӀакъаб рагӀи, гьагъаб хӀал гьабунаниги, хӀакъаб рагӀиялдаса кьуризабизе кӀвечӀо АхӀмад имам. Гьадаб жо гьабула тӀарикъаталъ. Гьагъаб нахъисеб тӀил кьабилалде, цебесеб кьабураб тӀилалдаса тӀаса лъугьин тӀамула тӀарикъаталъ. Нилъее ХӀамзат устарасул къиса балъго гьечӀогури. КӀиго васги, цо вацасул васги лъабго жаназа цебе лъураб мехалъ, щивго чи вачӀиналде, жиндир лъикӀав муридги хӀужра-рукъалъе вачун, гъосда абураб: «Мун нугӀ вуго Аллагьасе щвараб къоялъ, дун гьагъал дир лъимал чӀварав чиясдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьана». Гьеб жоялде ХӀамзат имам гурего, ХӀамзат устар, лъахъа ХӀамзат устар сунца вачарав? Гьев чи тӀарикъаталъ вачана гьеб жоялде. ТӀарикъаталъ ругьун гьавуна гьев. ТӀарикъаталъ лъуна гьесда жаниб лъикӀабги квешабги жо, Аллагьасдаса бачӀунеблъи. РагӀун гьечӀого бичӀчӀизабуна гъосда, беразда бихьизабуна. Гъосда бихьана гъолъухъ жиндие Аллагьасда цебе бугеб даража. Гъос тана гьагъалъе мустахӀикъав жуго вукӀин. Доб жо Аллагьас гьабураблъи тана гъос. Дол чагӀазде досул гӀайибцин щвечӀо. Цинги лъабабилебги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «القصد في الغنى والفقر». Бечелъиялдаги пакъирлъиялдаги гьоркьохъеб хӀал. Гьебги бугила чи хвасар гьавулеб жо. ЦӀакъго бечелъиялъги чи гьалаг гьавулила, цӀакъго пакъирлъиялъги чи гьалаг гьавулила. КӀиялдаго гьоркьохъеб хӀал, гьеб жоялъ чи хвасар гьавулила. Лъабго, فأما المهلكات, чи гьалаг гьавулел лъабго жо щибали бицинищила нужеда? ТӀоцебесеб, فشح مطاع, нилъ жиндие мутӀигӀаб бахиллъи, къарумлъи. Закат кьунгутӀи, садакъа кьунгутӀи, кколеб бакӀалде кколеб жо биччангутӀи. А кколареб бакӀалде расход гьабиялда сахаватлъи абуларо. Кколеб бакӀалда кколеб жо кьезе лъангутӀи, кӀунгутӀи. Гьеб жо буго бахиллъи. Гьеб жоялъ нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаг гьарула. Жакъа нилъеца гӀадатал гьарун, ахӀделел гӀалимзаби, имамзабиги тун, цинги расходал гьарулел руго хвараздаги хадув берталъги. Гурищха? Видите ли, сахаватав чи. А ккараб бакӀалде кьолеб бугищ? ГьечӀо, дихъ гӀарац киса букӀин. «Ассалам» газет хъвазе гӀарац гьечӀо. «Ассалам» газет хъвазе 1000 гъурущ гьечӀо нилъехъ, нилъеца 200, 300, 500 азар гъурущ хвезабулеб буго хвел букъулаго. Нилъеда абулеб буго, чӀаго вуго кьураб жо дуе миллион нухалъ цӀикӀкӀараб бугин кирейин абун, жиндие кири къураб гьечӀила, жиндие хвараб мехалъ гӀадаталги гьарун кьелила жинца. ГӀадамал рази гьаруни гӀолила жиндие, Аллагь щибизила. Жив Аллагьасда аскӀовищила унев вугев. Гьеб кколарищ гьелъул магӀна? КӀиабилебги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وهوى متبع». Нилъ жинда нахърилълъунеб нафс, гьава. Рилълъа нилъ цо лъикӀабун ургъе, нилъеца дуниялги гьабула нафсалъе бокьухъе, динги гьабула нафсалъе бокьухъе. Дуниял гурого дин кин гьабулеб абун гьикъанани, бищун диналъул аслияб жо буго загьирияб гӀибадатул как гьечӀи? Бициха, Аллагьас абураб бакӀалда как балищ нилъеца? Аллагьас абураб заманалъ балищ? Аллагьас абураб къагӀидаялъ балищ? Яги нафсалъе бокьараб бакӀалда, нафсалъе бокьараб заманаялъ, нафсалъе бокьараб къагӀидаялъищ балеб? Цоги жони бицинари цохӀо какалъул. Гьелда релълъарал руго нилъеца цогидал гӀибадаталги. Гьеб нафсалда данде рагъизе гӀоло лъолеб жо буго тӀарикъат. Цинги лъабабилебги нилъ дуниял-ахираталда гьалаг гьарулеб жо бугила, وإعجاب المرء برأيه. Жиндирго гӀакълу, жиндирго гӀелмуялда живго гӀажаиблъи, жинда живго лъикӀ вихьи. Гьеб жоялъе нилъ дуниялалдаги ахираталдаги гьалаг гьарулила. Жагьиллъи, жинда жо лъангутӀи цо жо буго, цо унти буго. Гьесда жинда жо лъалареблъи лъалеб бугонани, Дос лъай тӀалаб гьабула. Доб унтиялъе лечение буго. Амма досда жинда лъалареблъи лъалеб гьечӀонани, гьелда абула жагьлул мураккаб. Цо жинда лъангутӀи унти, цо лъалареблъи лъангутӀи, ай лъалилан тей, кӀиабилеб унти. Гьеб кӀиго жагьиллъи данделъараб жо, гьеб жоялъе лечение букӀунаро. Гьеб лечение гьечӀеб унтуца унтун руго нилъ. Гьелъ буго нилъеца чӀужуялъ росас малъарабги гьабулареб, лъималаз эбел-инсуца малъарабги гьабулареб, цинги диналъул церехъабаца малъараб жо жамагӀаталъаги гьабулареб. ХӀатта устарас малъараб жо цинги муридзабаца малъараб гьабулареб. Устарас абурабниги гьабурабниги жоялъулъ щаклъулев чи, гьев чи муридищ вукӀунев? Гьевго муфти кӀудияс ахӀана цо нухалъ ниж. Гьес абулеб буго, цо пуланаб росулъ жинца пуланаб решение, хӀукму гьабун букӀанила. Жинда аскӀове вачӀанила пуланав чи, гъос абунила, дуца гьал гӀадамазда зулму гьабулеб гьечӀищин? Гьаб пуланаб решениеги дуца гъоба гьабун, дур рагӀиялда тӀад кӀалъазе гӀадамаздаги кӀвечӀого, гӀадамал зулмуялде кколел ругила. Дуца гьал гӀадамазда зулму гьабулеб гьечӀищила абулеб бугила гъос жинда. Жив ургъанила. ХӀакъикъаталда жинца гӀадамазда зулму гьабулеб батани, гьеб жо бегьилищилаха. Рилълъайила гьаб жинца гьабулеб букӀараб решение хвезабизе, хисизабизе айила нуж леван ритӀулел руго нижха. Нужеца гьеб жоялъул хӀисаб гьабулеб бугищ, диналъул вацалги яцалги? Гьеле гьев чиясда, гьев чиги нилъги цо данде ккве, цо лахӀзаталъ цо пикри гьабе гьеб жоялъул. Нилъее замечание гьабунани, нилъеца къабул гьабулищ? Нилъеца нилъ мекъи рукӀине допустить гьабуларо, аскӀобе къазе биччаларо. Жиндир 100 лагаялдаса къотӀибе Аллагь разияб жо гурого бачӀунарев чияс абулеб буго, дуца зулму гьабун бугилан абун абулеб бугила, ва жинца зулму гьабулеб батани, гьеб жо бегьилищила, хисизабизе айила. Гьеб жо буго тӀарикъаталъ гьавулев чи, гьеле тӀарикъаталъ гьавулев чи. Цинги Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, мекъаб батӀулаб жо мекъалъун бихьизабеги, хӀакъаб кквезеги мекъаб тезеги Аллагьас тавфикъ гьабеги. Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо, гьеб жо бугоха нилъедасан Аллагьасдаги гьарулеб, тӀалаб гьабулеб жо. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.